ሰላም፣ ከመይ ኣለኹም? ምሳኹም ዘለኹ በርሀ ተስፋየ። ንዑ ብሓባር ንመሃር። Let's learn together ቋንቋ ትግርኛ English። Learn from yesterday, live for today, hope for tomorrow. Learn from yesterday, live for today, hope for tomorrow. ኣልበርት ኣንስታይን። ካብ ትማሊ ተመሃር፣ ሎሚ ንበር፣ ንጽባሕ ተስፋ ግበር። ካብ ትማሊ ተመሃሪ፣ ሎሚ ንበሪ፣ ንጽባሕ ተስፋ ግበሪ። The future depends on what you do today. The future depends on what you do today. መጻኢ ኣብቲ ሎሚ እትገብሮ እዩ ዝምርኮስ። እዚ ሕጂ ንገብሮ ዘለና መጻኢና እዩ። እዚ ሕጂ ንመሃሮ ዘለና መጻኢና እዩ። We are what we repeatedly do. We are what we repeatedly do. ንሕና ውጽኢት ናይቲ ብተደጋጋሚ እንገብሮ ነገር ኢና። The past is behind. Learn from it. The future is ahead. Prepare for it. The present is here. Live it. ሕሉፍ ሓሊፉ እዩ፣ ካብኡ ተመሃር። ሕሉፍ ሓሊፉ እዩ፣ ካብኡ ንመሃር። መጻኢ ኣብ ቅድሜና ኣሎ፣ ንዕኡ ንዳለወሉ። ህሉው ኣሎ፣ ንንበሮ። Don't try to please everyone. Don't try to please everyone. Don't try to please everyone. ንኹሉ ክተሐጉስ ኣይትፈትን። ንኹሉ ክተሐጉሲ ኣይትፈትኒ። Learn from the past, but don't live there. Learn from the past, but don't live there. ካብ ሕሉፍካ ተመሃር እምበር ኣብኡ ኣይትንበር። ካብ ሕሉፍካ ተመሃር እምበር ኣብኡ ኣይትንበር። ካብ ሕሉፍኪ ተመሃሪ እምበር ኣብኡ ኣይትንበሪ። Don't live in the past, live in the present. Don't live in the past, live in the present. ኣብ ሕሉፍ ኣይትንበር፣ ኣብ ህሉው ንበር። A leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. A leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. መራሒ ማለት መገዲ ዝፈልጥን መገዲ ዝኸይድን መገዲ ዘርእን እዩ። It always seems impossible until it's done. It always seems impossible until it's done. ክሳብ ዝፍጸም ዘይከኣል ይመስል። He who cannot obey cannot command. He who cannot obey cannot command. እቲ ክእዘዝ ዘይክእል ክእዝዝ ኣይክእልን እዩ። As you teach, you learn. As you teach, you learn. ክትምህር ከለኻ ትመሃር። A good leader፣ ንፉዕ መራሒ። A leader helps people reach their goals. መራሒ ንሰባት ኣብ ዕላምኦም ንኽበጽሑ ይሕግዞም። Good leaders listen to others before making decisions. ንፉዓት መራሕቲ ቅድሚ ውሳነ ምውሳዶም ንኻልኦት ይሰምዑ። Good leaders listen to others before making decisions. Leaders show the right way by their actions. Leaders show the right way by their actions. መራሕቲ ብተግባራቶም ቅኑዕ መገዲ የርእዩ። Leadership means helping people, not control them. መሪሕነት ማለት ንሰባት ምሕጋዝ እምበር ምቁጽጻር ማለት ኣይኮነን። A strong leader is honest and fair to everyone. ሓያል መራሒ ንኹሉ ቅኑዕን ፍትሓውን እዩ። Leaders guide others with courage even in hard times. መራሕቲ ወላ ኣብ ከቢድ እዋን ንኻልኦት ብትብዓት ይመርሑ። Leaders teach others to think and grow. Leaders teach others to think and grow. መራሕቲ ንኻልኦት ክሓስቡን ክዓብዩን ይምህርዎም። Leaders learn from their mistakes and keep going. Leaders learn from their mistakes and keep going. መራሕቲ ካብ ጌጋታቶም ተማሂሮም ይቕጽሉ። True leaders serve others, not just themselves. ሓቀኛታት መራሕቲ ንኻልኦት እምበር ንርእሶም ጥራይ ኣይኮኑን ዘገልግሉ። A leader works hard and sets a good example. መራሒ ኣበርቲዑ ይሰርሕን ጽቡቕ ኣብነት ይኸውንን። Leaders respect everyone, even those who disagree. Leaders respect everyone, even those who disagree. መራሕቲ ንኹሉ ሰብ የኽብርዎ፣ ዋላ ነቶም ምስኦም ዘይሰማምዑ። Leadership is about solving problems and helping others succeed. Leadership is about solving problems and helping others succeed. መሪሕነት ኣመራርሓ ማለት ጸገማት ምፍታሕን ካልኦት ክዕወቱ ምሕጋዝን እዩ። The first responsibility of a leader is to define reality. The first responsibility of a leader is to define reality. ናይ ሓደ መራሒ ቀዳማይ ሓላፍነት ክውንነት ምግላጽ እዩ። Lead from the front, not from behind. Lead from the front, not from behind. ብድሕሪት ዘይኮነስ ብቕድሚት ምራሕ። Courage is the foundation of leadership. Courage is the foundation of leadership. ትብዓት መሰረት መሪሕነት እዩ። He who has no courage to speak up cannot be a leader. He who has no courage to speak up cannot be a leader. ክዛረብ ትብዓት ዘይብሉ መራሒ መራሒ ክኸውን ኣይክእልን እዩ። Wisdom is the crown of leadership. Wisdom is the crown of leadership. ጥበብ ኣኽሊል መሪሕነት እዩ። A leader should serve, not rule. A leader should serve, not rule. መራሒ ከገልግል እምበር ክገዝእ የብሉን። Lead by example, not by force. Lead by example, not by force. ብሓይሊ ዘይኮነስ ብኣብነት ምራሕ። Knowledge is the true power of a leader. Knowledge is the true power of a leader. ፍልጠት ናይ ሓደ መራሒ ሓቀኛ ሓይሊ እዩ። A good leader is a good listener. A good leader is a good listener. ንፉዕ መራሒ ንፉዕ ሰማዒ እዩ። African Proverbs. A leader who doesn't take advice is not a leader. A leader who does not take advice is not a leader. ምኽሪ ዘይወስድ መራሒ መራሒ ኣይኮነን። ምኽሪ ካብ ህዝቡ ዘይቅበል መራሒ መራሒ ኣይኮነን። If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. If you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. ብቕልጡፍ ክትከይድ ተደሊኻ በይንኻ ኺድ፣ ነዊሕ ርሑቕ ክትጓዓዙ እንተደሊኹም ከኣ ብሓባር ኪዱ። A leader should be a bridge, not a wall. A leader should be a bridge, not a wall. መራሒ ድልድል እምበር መንደቕ ክኸውን የብሉን። A leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. A leader is one who knows the way, goes the way, and shows the way. መራሒ ማለት መገዲ ዝፈልጥን መገዲ ዝኸይድን መገዲ ዘርእን እዩ።